երբ ծառերուն ու հողին անձրեւն իջնէ շաղալէն, երբ դուրսը ցուրտ գիշերին կաղկանձէ շունն իր քաղցէն, երբ ձկնորսին նաւուն շուրջ փոթորկի մահը ծովուն, ապրող գրկի պէս տաքուկ, լոյսով, սիրով օրօրուն, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Կեանքին վրայ նորազարթ, սիւքերուն դէմ բուրաւէտ, որպէսզի միշտ կարենաս փեղկդ բանալ աչքիդ հետ եւ ուղարկել երազիդ աւետաբեր աղաւնին, որպէսզի քու շէմքիդ ալ ծագի արեւ ու լուսին, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Ծաղկին համար օրօրուող պատշգամի շուքին մէջ, վարագոյրին, որ կ'իջնէ օրուան ամբողջ տենդէն վերջ, փոքրիկ տղուն, որ ներսէն կը ճչայ խենթ ու անհոգ, եւ ապուրի սեղանէն ելլող ծուխին համար լոկ, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Քիչ մը գունատ որմերու ծանր ու խոհուն ժպիտով, մտերմախօս հին ծանօթ իրերու հետ քովէ քով, յանկարծ յուշեր յառաջող ծխնիներուն ունկնդիր, եւ մօր հոտով օրհնուած, եւ հօր փառքով անբասիր, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Եթէ փաղանգն յոյսերուդ մարդիկ խաչեն մի առ մի, եթէ ոտներդ արիւնին, եթէ հոգիդ խոցոտուի, եւ հալածուիս աշխարհէն յոգնած, դժբախտ, աննշան, հեծկլտանքներ թաղելու իբրեւ միակ ապաստան, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Ու պատահի, որ օտար աստղերու կոյր բախտին տակ սպառես գանձն օրերուդ, դառնաս որդին անառակ, կամ թէ ճակատդ կքի դափնիներով լուսաշող, ամէն վայրկեան գրկաբաց վերադարձիդ սպասող, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։ Ըլլաս գիտուն թէ տգէտ, մեծահարուստ թէ աղքատ, ամէնուրեք, ամէն ժամ, բայց օրհասիդ մանաւանդ, երբ տենչաս ձեռք մ'ընտանի լուռ աղօթող մը քու տեղ, եւ աչքիդ մէջ մահաստուեր, աչքեր տամուկ ու բոցեղ, քաղցր է երդիք մ'ունենալ։